Ndemo Steven oyogo tumanyuna ekiombe kya banyakonda gose Contractors Association gase county ya Kisii nigo ono bamumochiri oyo manyakanta una Hoffman Ondieki na gote yabuna eretari gatiyo yo mobwana sensemeli yoburai niga gocha maiga ya Hoffman Ondieki gote yabuna nero rumuriki wekiombe kyo ekiombe kibono ne gyatebena Hoffman tabuga tikubwa konde wensi gokwana anene ase kiombe kyo na gote wana eretari yo mobase kiombe kyo roboti ro senchira yobokirano biyamono sengenchorere tukolia lero intwe una banyakonda ba Kisii County tuarangalia committee executive tuachicha komanya una togendrete kurutuga chagete omwako yoiga ngaitwikire sege ikaro kya lero nige kiombe kya banyakonda gya Kisii Contractors Association bagi keliboko nguchinkwana cha bango iga cha Hoffman Ondieki oyubate batali mubwatani bwe kiombe kyabo nechinkwana bwatogete ne chaye bene na nchiri che kiombe gya Kisii Contractors ne committee ya kurku executive nere kura ekiombe kya Kisii Contractors bariyo muntu kwebe korro abantu baminta mara kwane twaria ebiri mtakwanete biria bango korega kiriyongwaye because ereta bwa no company uyo Hoffman ndiye kina bete one secretary general ya Kisii County Contractors lakini tachieti abe member yeto na tachieti register company atuarabe a member ya Kisii County Contractors Association so toko boli abantu baito moigino amangana bakwanete tali mangana arweta as contractors na mangana abo bare kogendo buna individuals waya kwane lakini bakwane yoreke ombeke gima buna kere n'abantu mbaro bakora kubwatekana kona gosalia mangana yake ombe ya Kisii Contractors Association ntoliko chikobanjira n'andi boto chikobasel korwa sekiombe kiombe getika n'abantu abaro bakore gasi bakorera abananjie gasi Jared Osano nigatebe kiombe kyabo nkebwata bakwani baye bene asekolenda boliria serikali ye county ya Kisii kwene kibune ngelia y'abanyakonda batakane twase serikali ya James Ongwae ngwakanwa bale asegasi bakolete ime ya Kisii ngelinga pending bills abantu baitu bajandikire abantu baitu mbalenchara abantu baitu bari koira bana skuru abantu baitu basinyiro no gosmeka bimeri bare tagete gosmeka ntutagetenga egabana hasteni a process yo wakana aba contractor baitu egere banyore chibesa bakana bana ba school fees airinde na ine batwari chibeche kwegenderere botambe buna tokagerete abanyakonda nigo basabirugwa kanyekana kwa serikali ya Simba Arati ebiro ebitwero byoko bekemeroberie meikeranu yo gwakanwa kwabo ntuna abanyakonda ntu appreciate tie gavana itegende ko korekera gavana spare limit nyebera office tara akora kende igagendere ko koleta chipil chipending bills chonse yaikirase ase committee chirigereri urero na mambi na wiki ebune chikoera elinde nto togenda sare guchimambi atumobolinga na tebe ngutwakana renguru Friday last week ingi kagenderete ende tororenga ngayaikire serikali ya Arati bono tubwate ya Simba Arati gentonda asaba abanyakonda baminto moba baremereri serikali nebegete binto in press bwango igama chibwa gocha maya ngwaka rumore chibesa nande mogoke na ende Simba nko bakorera regasi bakanyani rumwaka chinkobi totige kona goetana na mangana ngamwa bwate serikali gete asimware konyora chanda otibinto biri byari Simba tabwate bintu ebyo Simba gata getoko regasi awakare Simba gata getoko regasi straight awakare ebinto byo bokora tatageti igoto baba fumiribu Simba na chato akare chibese chaito Wetero mosange kanolero niko bono ati yabarai babanyakonda ime county ya Kisii banyarira gwesoke na jabuna gwikabanyare gutara serio yelimo kwene kibuna bali bakorete gasi ya serikali ete na mbanyara gwakanu mbaye bakobwati emiroberirie bwa eganeri ya serikali ya Paul Simba Arati kwene kibuna bali bakorete gasi banyara bale ngeli yegasi yabo ko reporter ya Ndizi TV Elietaliane Ndemo Steven